M.Tech Electronics and Communication Engineering kuphailaga pamda khaleina. Kakhaneli RM Rinchui. Okay, okay. MSc Development Practice. Okay. Kakathumali athang ringhaira, ithum kachunga vathilira, Reverend Mayonsing Muinao. Arui arui, Tushar Baptist Church wui yaokahomana, Iphaliwui milāka. Khamateli, iwui Assistant Pastor, Ojā A Ungmathot. Khanganing kamil cho. Ashi matina ot mangā saikorali thanmira. Ithumla kahāng nganāra, kala Vareli masotmingarum khavai sāra. Hi functionaries na. Khamataiya khana, Phalingrumbung Baptist Church na centenary celebrate sāsa da, seihā sāthang eina thuida, ngaranphok thang eina thuida, khamachuk haokaphok eina thuida, ithumli Varivarāwui wungramwui pao khamathā hāshokmi khavai machuklaga, rimeikapta association wui avāva akha sāda pamda khalei Reverend Doctor Mathotmi Vasha, Executive Secretary, Tangkhul Baptist Churches Association, ali ngasoda Ma'am Ungreichon, Chonchon, rāda lei, ani khanganing kamil cho. Laga, phone da ishi chairman leida lei. Chairman na anili samkaphangwui panglan phone da mihaora. Nganing kasālu cho, zangya ke. Oh, hili yanglāksa jiko. Preigaharana yang rānganingalu cho. Akha sāngda yangsa ni. Iphaliwui waistcoat na hi. Kala chini ni. Khai maphāthei sānile khai phākhavaila phone da chi. Ningshire rākhamiwui vang. Okay. Kakhaneli Reverend Khaipam Kamrang. Ali ngasoda Ma'am Atula rāda lei. Come here. Rāulu. Tu, nani lei shong. Zingkum haokaphok ngasāhaoda. Ishiwui Tangkhul Baptist Churches Association wui staff hi hangmati lāng jina. Kha office mashorang. Makashomang maningla ishiwui hi aware sāi kathālala Cabinet Secretaries bing ot mangā leingarok haoda, achili marāngarumramli. Kala mahailāk eina ishi Women Union wui Secretary Ma'am Tharmichon eina kahara rāda lei. Anila khangsi, ani nganuimei. Anila thāda leishiwui panglan mayakni. Chi, anili chili mihaola, likalo jo aish. Ai. Ma'am Tharmichon, shi women union. Hili kalo, hili kalo. Chieina, Ojā Ramyopam, a hi Rungsung, aniva Rungsung sengko, Ojā Ramyopam. WhatsApp kasingbingna news tangkachida update sākhami mipā chi hiko shutpaila police ni. Sālaga ningsanglāk eina ithumli news len tungda service khamiya. Rao Prekharna ningshire. Ja, aruila sāpha, iniva, ini pamsi. Chairman va yaoki jimanda khi sāman sāmangrukla, thālala yaore. Ojā JSM, issue chairman Ojā JSM ne. Ojā mathālāk kahai. Phalili Navodaya wui product tarākha shokda khalei athumwui mangā eina kashokda. Ana aja planning wui chairman ne. Thāda zakchin mei presentation mamiphumra. Aliva. Taisākha minaoki ne. Kha, aja centenary celebration hili ithum katongana khayākashila masotmiki kaji church wui founder, first convert kala pioneers bingli, mawon sai sālala awui naongarābing, ara azābingli, ithum awo ayi nathum ngarā, nathumwui vang eina aja sokhami athei samphangda lei kaji phaningung sāda ningkashi pānglan chi mira, chairman na nganmira. Shimkhurna pāta kashida apam hi vakrāda pānglan chi rākhuimi khavai kasāmilu. Pioneer hi R Kongreisui. Ikhanā milu, kakhane, first convert ni chi Ojā R Kongreisui. Pioneers R Lungthuk. Awui thili R Lungthuk. Cho, nganing sauka athum lei cho. A Paisho, RN Ngapaikhui, RN Mikphing, A Maringthei, M Yuishi. Hibing hi first convert kala pioneers bingna. Hi vakrāda phonda thāda pānglan chi khangarummi haokane, yarui saikorana. Cho, naongarābing ara azābingla kharāda. Rāningme ningshinara cho. Cho. Finance. Ashi phangā. Tharuk kajina akha. Ojā Ngathingkhui, yurwui Steering Committee member, thanan. Very. Pāngkaphei mihaosa cho. Aruila former pastor. Iramwui chang khalei sāra arui former pastor hi M Phanitphang, RV Peter, K Jacob Riang, Alem Vushi, Reverend Shangai Yangya. Former pastor bing. Kharā mil jo, arui hāngda khalei. M Phanitphang, RV Peter, K Jacob Riang, Alem Vushi, Reverend Shangai Yangya. Ningshire, rāmilung, rāmilung. Oh, phanai. Okay, phanai. Come on, thāda. M Phanitphang, RV. Okay. RV Peter. K Jacob Riang. Ojā Jacob chi. Okay. Thākha Alem Vushi. Alem Vushi, tenem. Ojā Phanitphangwui dala. Maningmana. Ojā Phanitphang, Ojā RV Peter, K Jacob Riang, Alem Vushi, Reverend Shangai. Reverend Shangai, ya, apreiva kathāla masui. Chonthing pamda chingli. Reverend Shangai chi apreivana. Chieina khangateibing hiva ishi sāra, R Lungthuk, R Kongreisui, A Paisho, Reverend K Kongwui chi next pali mira. Teolāk sālala, leishat pānglan mikahai hi, kachangkhat Phaleingarum Baptist Church wui shitkasanga member saikora maikuina ningtonglāk eina mikahaina. Tarākhala samphangda leira, tarākhala ngavāra, thāsālala, Phaleiwui centenary li leishiya da phongkashoka pānglanao samkaphanga shimkhur kachivalila Varivarana mataimada somiranu. Hāngluishitki, centenary wui vang rāzangkahai saikora kapi kapam maringphāsālala, i Phaleiwui vang seihā sāmikhavai rāzangkahaiya nathum saikorali Varivarawui sokhami chi tāshungmida, Prohowui lukhamashan chi ithum saikorali ngaraitazada chipemmilu. Amen. Pastor akhana ithum rākazangliva driver wuina da hina da mi, Women Society wuina da hi mi, ili khi khamamiki jila da athang athing jina wo. Ila matheimada ngahānkākahaina. Kha ithumwui vang ngarānmihaida lei, Ojā Hongyang. Ringphāsei, Ojā ngarā, yaokahomabing, nathum kali leikhala, nathum khalei pamli ushers bing pharārāsāke. Na khalei pam chili khanganingkāmilu, ringphānāra. Cho, yaokahoma saikora. Cho ojā, shong. Hiwui mangāli makhaning mangā, kharā khanuk chi, Osui nana thanlaga shongtaolo. Chieina ojā nala, please. Mangā shong, nawui pam chi kateili chikāsa. Ina pastor jida khalei hi, church wui representative sāda rāda khalei assistant pastor la zangko. Ina athang chi mahāngshokthura, assistant pastor na represent sāda leikha chila nalila zangda invite sāda lei. Assistant or associate. Mai hila pampaira. Akshi yangfuke, ishi kyangli maningda lei do, kyangli khaleibingla yanghaoke, ya, matheishokra thāda huimeida rāzangda kyanglila ningsāpai. Ningshilāk haira. Saikorana ringkaphā eina ithumwui presentation or gift samphangkhui khami vang ningshilāk haira. Ithumwui program hili kateokha khangachei leisai. Folder kasingbing hili Reverend Doctor Y L Ningting, Director Emeritus DTA na greetings khami message wui thili samphangda lei, kha china mangāli zanglaga ithum choir na, BNBC na choir na special number chi present sāmiranu, chiwui thili doctor na awui tamkhuira, khaleilaga ithum ayaokhonna special number present sākahai thili Varivarāwui tui pākashokwui kala message chi hithāda mathang maron khuikhavai sāsa. Okay, okay. Ithum program akha chithatkahai, kayāngli sāran akha chithatkahai, phaningungngaira ina. R S Yarshai, nali apam hili ithumwui ringkaphāwui azak phongshokngai. R S Yarshai, athang Tulu kakhongpa chi. Cho. Ishi planning committee chairman na akshi samphangmihaowa cho. Ara choir li atam special number vāngmida lei, chili doctor na awui tamkhuimiranu. Phalee Ngarumphung Baptist Church wui yaokahoma Reverend Ashok Khriwo, church member saikora, Phalee ramnao katonga, rāda khaleibing on behalf eina happy birthday da hāngngaida lei. 1923 li Vareshi shokkhrebing phaningvālaga, aja centenary mayonda khaleiwui atam chapngailāka, ning sāzalāka. Phaleeva kachangkhatva Manipur Church. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Please. Ai, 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 ai. Ai, machamre. Phanit convener na chairman na tanti eina kālu kajiwui vang kākapaina. Matheiphalungmara hili kālala. Chiwuitungli khanem zang jiakha, ina hāngkasāva, pastor li, member bingli, kala ramnaobingli happy birthday kahāng eina ngasoda, 1923 li Vareshi masāngasakmara da kakham atam phaningungkha chapngaiya. Phalee kapai maningla, wungnaobing hangvanaobingna sākashiwui ringshat sak kachangkhat leira. 1933 li Ojā Ruichumhao thinanai, January li William Pettigrew hi preikahani Shongranli zanglaga hili kāi. Nungharpa Ojā James avāvali rārui ji. Rākhar, thāda yaothui kharā, naoshinao sāda. Pettigrew hi preikahanina Phaleeli school leiharsā, activity leiharsā, kha Vareshi ningsangda masākhangai theilaga wukkakhanang tei, Ruichumhao kānthuihaora, ina theihaira da Pettigrew na hāngsang tei, soso chapa da hāngi. Chiwui eina thuilaga aja rāshungda hi zingkum 100wui shongza kapai maningmana. Iya kula mahaida 1959 wui eina iwui khamashita leikashiya Ojā Ngasaiphung, high school li 7 to 10, college li PUC to BA tamkhangaruma. Aja a active masārarlei, naomayara zatli. Ini Awungtangwui eina Mei Ruichumchai Longchui shim, shim ngalemli pama, shi chiwui eina tālaga Kongheitang ngaruitā Christian compound li tāpam, yaothuitā nganao, Chonbing Thingla, Ashita Pitha, John Kanmi, Ashi Florence, athumwuili yaothuitāla Christian compound wui eina shangdang yāshangpi chiching kaji atamwui eina Phaleewui topography kala kayāng shimpam hi Mizoram thānai khalala, reikasangwui sign. Aja zingkum shākha Vareshilaga, rātheilaga, church building ranu, pastor quarter ranu, kala individual wui shimsak, kapānam vang yanglaga, Varivarali ningshilāka. Ngasotnao kachungkha maleimana. Chungkhamei okthuida khaleina. Chiwuivang eina hikathā khikha maninglākthu kaji, ili greetings milu kajili, i khalattana machuklaga, ini preigaharni, kala ishi shimkhurwui, kala kharābing saikorawui, nathumli khokkha sāda, ringphā ringyāda, mashung ngarongda, khamashung eina okthui khavai, kala Phalee Ngarumphung Baptist Church hi seihā sākhavai, hili pastor na thānda seihā sāmiakha, naramnao ayarli khaleibing, sipai kasābing, underground kasābing, overground kasābing, katamnaobing, kala ngalang kaphei office li kaping saikorawui khayonna pheomiranu. Sokhami samphangseranu, mirin okpaimeiranu, ringphā ringyāmeiranu. Varewui sokhami chi nathum saikorali, kala ithum saikorali tāshungmiranu. Ayaokhonwui special presentation wui vang atam mira, chiwui thili, arui ngazinwui Bible pam, Bible pame Reverend Doctor Ringphami Kengu, Pastor, Shirui Baptist Church na Bible pam pākashokwui thili, arui ngayāwui matuime Reverend Doctor Mathotmi Vasha, Executive Secretary, Tangkhul Baptist Churches Association na pulpit khuimiranu, seihā sāki eina maron maron ithum sharuk khuirumkhavai sāsa. Ayaokhonli atam midalei. Sangmida ayao arar awo samphang. Khorumshim semkatda mathān, huikhamei Khristali khuisa. O khuirāmi kazara thot, 1923 atamna, Vareshi shim pungpung phāda, pali manglā philan khangami. Shākhi sālu, shākhi sālu. Zingkum shākha kahaira, ngayāvālu Varethui, mirin chikatda shākhi sālu. Pao malānlu huikhameiwui khararchan. O khuirāmi kazara thot, 1923 atamna, Vareshi shim pungpung phāda, pali manglā philan khangami. Varewui kharinga tui, Psalm 145, laa masing 145, ithum pāngarumsei. Masot khamiwui laa. Iwui Vare kala Awunga, ina nali masot chikatra, kala namingli katang mavaila sochingra. Thang kachida ina nali sora, kala namingli katang mavaila so chikatchingra. Proho hi hakmahālāka, kala hakhamahā eina songayi. Awui kharei chi mavāshungrarmana. Thot akhawui eina khangatei akhali nawui otsak masot mi maronra, kala nawui pangshapa otsakbing phongmira. Nawui khayākakā yangla makakhui tekhamatei, kala nawui matakhak kahai otsak chili ina phaningchingra. Nawui khangachee khangachā otsak mibingna vaomalanra, kala nawui hakhamahā ina hāngchitheira. Nawui makhavāta kaphā mingkazat athumna vaoshokra, kala nawui khamashung khangarongwui laa panglāk eina sāra. Proho lumashan leishitheilāka, malung mavātchārmana, kala makhangachei leikashi mavātmana. Proho saikorali phai, kala awui lukhamashan ana sākahai saikorawui tungli lei. O Proho, nana sākahai ot saikorana nali ningkashimira, kala nawui katharabing saikorana nali sora. Nawui wungramwui tekhamatei athumna matuira, kala nawui pangshapwui pongli hāngra. Nawui hakhamahā otsak mibingwui naomayara ngarāli chitheikhavai, kala nawui wungramwui hāngkhavai makhalei tekhamatei chila. Nawui wungram katang makhavai wungramna, kala nawui khamung thot kachida leichingra. Prohona hāngkahai saikora mangacheimana, kala awui kasāsā saikora lukhamashan manga. Kongluida khalei saikorali Prohona singkhangmi. Ngakhumsang kahai saikorali khangmathotmi. Nali saikorawui mikna yangra, kala nana athumwui kashakazā atam atamli mi. Nana athumli kashap chi mi, kala saikorawui kaphaning ungshungmi. Prohova saikorali khamashung khangarong eina sāi, kala awui kasāsā saikora lukhamashan manga. Ali khangakao saikorali Prohona nganaimi. Ning kathar eina khangakao saikorali, ali khangachee saikorawui ningkachāng ana ngaranmi. Ana athumwui khavao shāmi, kala athumli huimi. Ali leikashiya saikorali ana ngākmi, kha makaphā makhayāli ana shimān ngasakra. Proholi ina masot chikatchingra. Asā makhavai saikorana awui kathara mingli mashimānda sochingranu. Hi Varewui tuina. Khrista ming eina hiyākha ringkaphā atam hili rākazip kahai saikorali, Varewui tekhamatei phongshokna ngasoda, Happy Centenary! Hila vaosei, kala china ngasoda, ithum Proholi masotmisei. Praise the Lord! Hallelujah! Hi ithumwui khamor eina vaoshokda wuklungwui laa sāda ithum Proholi masotmikhavai atam. Aja khamathā atam samkaphangwui vang, rimeikapta Proholi ningkashi masot saikora khamina. Ithumwui leikashiya, kala khayāshi khangayiya, Phaling Rumhum Baptist Church wui akhom Ojā So, Aling Ranrodam thuida khalei Assistant Pastor kala deacon bing, member saikorali, kala chim thālāk eina, hikathā nitrei ringphākhailāk kahaiya zimiksho hili, apam ngatei ngatāda ungzangda khalei ithum church wui yaokahomabing, kala church wui kathānabing, yurāda khalei delegates saikora, ram hiwui athang pastor na welcome sākhui kahai thāda, apam ngateida vāpam thuikahaiya ramnao ngasotnaobing, yorlabing, aja nitrei hiwui vang zanungda ringphālāk eina ungzang kahai saikorali, iwui shimkhur, ina zakrumda khaleiya TB Hill staff, kala mathālāk eina TBC wui azing leida khaleiya church members thing hangphangā lāngdawui ringkaphā salām arui apam hili khuirāda lei. Ithum katongana Proholi yangkālaga, Varivara hi khipā, ana khi sāmihaira khala da shāngakhui zimiksho mathālāk eina, Phaleewui vang Proho hi khipākhala, Phaleeli Prohona, Varivarana khi sāmihaira khala da shānkhuilaga, ali masot khami atam chi aja arui ithum samphangda khalei. Chiwui vang eina centenary khamayon, celebrating 100 years of redemption da, ichiwui hili kapikahai athishurda, program semkahai athishurda, celebrating 100 years of redemption. Zingkum 100 Varivarana ngatangkhuimi kahaiya, 100 kashung kahaiwui vang khamathāna nitrei, ali masot khami atam. Zingkum 100 kashung haira, ili ngatangkhuimi kahai chiwui shākhimi khavai, aja nitrei hi khamayon. Chiwui vang eina, mayonda khaleiya, nitrei hi mayonda khalei hi, Varivarana khami zimiksho hili, ithumna Proho chi khipākhala da ali yangkālaga masot khami atam. Chieina ngasoda, athang ithumwui mangāli leikashi ojā ngarābingli phaningungda, Zakmaila chitheihaira. Thuikahai atamli Varivarana awui aphei apāng sāda shinrākahaiya khararnaobing, church wui kathānabing, church phungphā khamibing, kala church yaokahom masā kasābing, Varivarali ningkashi eina ngasoda khayākashila mihaira. Chieina ngasoda ithumli, phalili Varivarana khi sāmihaira khala kaji hi phalimang maningla, leikashi ngasotnaobing, khongnaibing, church ot sāngarumda khaleiyabing, rohoraobingla hokhuilaga, kala ramnao ngateida pamda khaleibing hokhuilaga, ithum Proholi masotmi khavai da atam khamathā khami tharanli rāzangkahaiya church wui khararnao saikorawui mangāli ina arui atam hi khuilaga, apam hili nganingda Varivarawui pao hāshok khavai eina ngasoda seihā sākhangarum atam khuingai. Jubilee vākazang kachida, kashap eina tangda, ithumna program mathālāk eina semkahai katonga chi ungshung khangazek Varivarali masot khami eina ngasoda, mataimeikap kaja atam akha khikhala jiakha, ram chiwui vang, church chiwui vang seihā sākhami atam hi khamataina. Chiwuivang eina arui atam hili iwui tipong matāranglakha, Phalee Ngarumpham Baptist Church na ngarānkahaiya zingkum 100 Varivarana ithumli khi sāmihaira khala da phaningkhuilaga masot khami eina ngasoda, Phaleewui vang, ram hiwui vang, church wui vang, member kachiwui vang, kaikhava, ngasotnao kaikhava, kakhanang kakazāli haoda aja nitreili maungkazang leisāra. Ngalang kazār masākhavai vang eina maungkazang leisāra. Katam kashu vang eina ot mangā masākhavai vang eina maungkazang leisāra. Shimkhur kachivali, miphu kachivali Varivarana somiranu kajiwui seihā hi achang eina sāphokhaira. Khalatluida rāzangda khalei yaokahom katongali kala ordained minister saikorali ngasoda ina Phaleewui vang seihā kasā atam hili ngarumngai. Ina hanphutli nganingda leilakha, yaokahomabing kala ordained minister bingna stage li mangā hili rāmilu, ithum katonga Phaleewui vang seihā sākhami atam khuisa. Stage li kāmilu, mangā chili lakhang ningmilu. Jubilee li vākazangli mataimeikap kaji ot mangā kachungkha lei. Ngasotnao kaikhana program li ngayei sanghaoda, chiwui athishurda program kakhui leira. Ngasotnao kaikhava paokaphā nganākhuilaga ringkaphā khamathānli kuphaora. Kha atam tharanli Varivarali yangkālaga rākazang yaokahomabing, ordained minister bingna, ojā Lakasi ji phānika, Doctor Mintingla, apam hili rākazangabingna mangā shong teotāmeila jo, mangasinala. Sāra teokha. Varivarawui lukhamashan lungli rāzangkahaiya rao saikorana Phaleewui vang, aja hiyākha ringkaphā atam samkaphang tharanli Varivarali masot khami eina ngasoda Phaleewui vang seihā kasā atam khuira. Chiwuivangna Phaleenaobing, apam ngateida zatda khalei aruili marāzangkharar, kachikathāna ithumna live li chihoda lei, chiphaptai. Chiwuivangna live li chihoda leihaokida, kachikathā apamli pamda leikhala, iram Phaleenaobing, nathum pamda khalei apam chili Varivarana sāzāmiranu, Varivarana somiranu. Arui yaokahomabingna, ordained minister bingna pāngkhang kala sāsāmira. Phaleewui vang, ngalei hiwui vang, awunga, ngalei mungda khaleiya VA bing, leida khaleiya church wui kathāna pastor kala yao saikora, apam ngateida zatda khaleiya Phaleenao saikorawui vang ningtonglāk eina, arui yaokahomabingna, ordained minister bingna pāngkhang kalaga seihā sāmira. Zingkum 100 kakashung atam tharanli Proholi ningkashi eina ngasoda ram hiwui vang sokhami pokmi atam khuira. Hithāda poda leilakha, ramnaobing saikora Prohona ningyāng khaung chili sokhami samphangser khavai wuklung eina ngarummilu. Ithum katonga seihā sāsa, pāngkhangda atungli ningda khalei ithumna seihā sāmi khavai sāki. Seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, nawui mangāli arui ngazin ningtonglāk eina Varivara nali yangkālaga, nana hokhui kahaiya nawui ram, sāmathā kahaiya nawui ram, nawui kahor ngasā kahaiya nawui naongarāwui vang eina ithum masotmi khavai, nali masotmi khavai rāzanghaira. 1923 zingkumli Varivara, apam hili tangpangtingda leikasā, kha Proho nana kahor khuirāmida, kahor nao ngasā ngasak kahaiwui vang eina, Varivara nana sāmi kahai phaningkhuida, honana rāhaophok khami kum eina ngasoda, arui pung hili Varivara, ithum Phalee kaho ngalei hili paokaphā ungkazang, kahor samkaphang, kahor nao khangasā hi zingkum 100 kashungra kajiwui ringkaphā nitrei mayonda khalei atam tharanli, Varivara ithumna nali yangkālaga, Phalee Ngarumphang Baptist Church wui yaonao saikorawui vang, shimkhur saikorawui vang, Varivarā nali yangkālaga, nawui sokhamila luida tāshung khavai, kahornao sāda okthui kharāwui ringkaphā chi Varivarā nana samphang ngasakli matanghaila, kahornao sāda Varivarā, mibingwui okathuili tangkhamangabingwui mangāli kahor sāda ringthei khavai, ringshap khavai pangshap pokhami atamna. Varivarā nawui naongarā, aja phalinaobing apamli leimamei khala matheimana. Kakhanang kakazā leihaoda, mungzang khala leisālala Varivarā, nawui Naomayara Jishu Khrista ming singda kapona. Khanangda khalei, kazāda khalei saikorali khalei samphanglaga Varivarā, Jubilee samkaphangwui ringkaphā shākhi sāranu. Apamli mungzang kharara, ot mangāwui vang mungzang kharara, katam kashuwui vang mungzang kharara naongarābing leira. Athumna zatda khalei apam kachivali, Proho na lukhamashan manga eina nana thānmida Varivarā, ramnaobing katongali makhavāta sokmida shungmilu da ningtonglāk eina Avā nali yangkālaga seihā kasāna. O Varivarā, nava ithumli leikashiyana. Nana ithumli kapangkhuiya. Nawui nao khangasāwui ringkaphā hiyākha. Ithum akha eina akha, akha eina akha hāngkhuilaga Varivarā nali sheba sākhavai, akha eina akha hāngkhuilaga nali sheba sākhavai atam khami hi vang ningshiko. Rāzangkahai yaokomabing, ordained minister bingna ningtonglāk eina pāngkhangda, Proho ramnao hi vang, church hi vang seihā sāmida leiko. Kahornao, nawui sheba kasāwui malung kapinga ram church ngasāching khavai somilu. Kala Varivarā phasā kaphā church ngasāda nawui vang hormeikharda okthui khavai, nana hokhui kahaiwui khamataiya ningrin chi Varivarā mamalailākla ringthei khavai nawui church li somichinglu da Varivarā hiyākha ringkaphā nitrai samkaphang tharanli Jishuwui ming eina sokhamina. Jishuwui ming eina sokhamina. Jishu Khristawui ming eina sokhamina. O leikashi Varivarā, nawui manglā chi phalina ringphākahai haoda, phalili Varivarāna khi sāmihaira khala da phaningunglaga, Varivarā nali masotmi khavai semkahai nitrai hi Varivarā mathānthup eina pokhaira. Proho lukhamashan manga einana, ithum rāzanghai saikorana Varivarā, nana leishida kapangkhui kahai phali ngalei hili latluida somida, Varivarā chungmeikharda, chuimeikharda Varivarā sāvai khami ram ngasākhavai, church ngasākhavai ningtonglāk eina Varivarā, nawui mangāli pokahai nana shāmilu. Raobingna Varivarā nawui mangāli pokahai nana ngahānkāmida Varivarā, ithumwui mirin kharing kharak hina, matailāk phaliwui kharing kharak hina Varivarā ming tekmateiranu. Kahora church sāda mangā khavā, chuikhameiya church ringkhavai nana somilu, mataimida thānmilu da saikora hi vang Proholi yangkālaga akhamang kaja Proho Jishu Khristawui ming seihā kasāna. Amen. Hiyākha khamathā atam, zingkum shākha Proho Jishu Khristali ngayurda otram ngathakahai vang eina, Prohowui aphei sāda, apāng sāda, awui khamor sāda ringrākahai church, Phalee Ngarumphung Baptist Church, i zingkum shākha rāhaira. I Proholi ngasoda zingkum shākha haira kaji mirar azak akha sāda aja nitrai hi mayonda lei. Zingkum shākha ringkahaiya Phaleeli kayākha leikhala matheimana. Aruirui zingkum shākha kālaga okthuida khalei kayākha leikhala matheimana. Tangkhul ngaleili yangakha, zingkum shākha kashungda kharing hi mi machungmana. Varivarana lumashanmi kahaiya church akha sāda aja, church arar akha sāda, i zingkum shākha Proholi ngayurhaira kho, Varivarali ngasoda zatda lei kho kaji shākhi sākhavai aja nitrai hi khamayonna. Celebrating 100 years of redemption. Celebrating 100 years of redemption. Prohona ithumli ngatangkhuimi kahai zingkum shākha kashung kahaiwui nitrai khamathāna atamna. Leikashibing, aring ayā, ina rimeikapta Prohona sāmi kahai phaningkhui khavai, athang yaokahomana hāngkahai, salām mikahaina ngasoda, ningkashi mikahai, leikashi chitheikahai saikorawui vang ningkashi latluida, iwui shong einala, yarui saikora mathun einala, Phalee Ngarumphung Baptist Church li ringkaphā phongshokda lei. Nathumwui leishat, khayākashi saikora ithum samphangda ringphai. Rākazang yaokahoma kachungkha, Akhamala kaikha rāzangra kaji pao shāda lei. Varivarana lumashanmida aja hithāda nitrei khamayon tharanli, phaliwui pheikar kachungkha chuikhamei samphangranu. Phali mang maningla rākazang ithum katonganala Khristali nganaikhamei pheikar karkhuida, Varivarali otram khangacheewui ringkaphā mataikasang atam ngasāranu. Khamathā celebration, ringkaphā celebration, prepared mathālāk eina sālaga, hili awonbing labai, decor sākahai saikora, semkahai saikora, ishiwui Phali Baptist Church wui, church hi renovate sāda, kashā thākha, crore rāhalānglaga sākakahaiya renovation. Hi kathar sākā maningmana, leikasāwui eina mathākhangasakna. Mathālāk sāhaira. Hi mathālāk sāhaira. Shākakā shungkahaiya mi akhawui, awui standard, mi akhawui kharing kharakwui azak khamathā chi ithum atam hi rāyanglaga, mathālāk sākahai yanglaga rālungsotmi. Varivarana Phalili kayākha somihaira khala kaji hi khangatei kachungkhana mashānkhuida leila, rākazang mang einala shānkhuishap. Sokhami shānkhuida, iwuili hiyākha leiya da khuishokngarok serlaga, kashā thākha, azingli Centenary Hall zang, hila zanglaga crore 2 khala kakānda hāngda lei. Phalili Varena somikahai, Varena sāmikahai chi ningtonglāk eina khuishoklaga, yaonaobingna hiyākha khamathā church sāmathākhuilaga, semkhuilaga, i rarhaira kho kaji azak sāda, hi aja hiyākha khamathā shim hili, Varivarawui shim hili kazipda khaleina. Aja ngazin, Proholi ningkashiwui wuklung eina, Proholi masot khami wuklung eina, ithumna aja nitreili machukngarumda khalei, testify. Khi testify sāki jikhala, shepshi tuina, testify. Ithum Tangkhul tuili tāzak kahai i matheimana. Kha, shākhi kasā, shākhi khami. Hi mashunga da shākhi khami. Matailāk eina testify tharanli, atam akhali Bible li kapi kahai, Varivarawui tuili thāda hāngkahai eina pāshokngai. Nathum tangkhamangli okthuida leisai. Khi testify sāki jila, nathum tangkhamangli okthuida leisai. Kha, Prohowui mi sākahaiwui vang, nathum kahorli okthuihaira. Phalinaobing, ishi Tangkhulnaobing, nathum tangkhamangli okthuisai. Kha ara, Prohowui mi sākahaiwui vang, kahorli okthuihaira. Chiwui vang eina, nathum kahorli okthuida khalei mibing thāphalungra. 100 years, 100wui mangāli, zingkum 100wui mangāli, ithum ngalei hi, ithum yur hi, iram Phali hi, tangkhamanga mi ngasāsai. Tangkhamanga miyur sāda okthuisai. Kakhalat, chipeewui rao. Tangkhamanga chipeewui mi ngasāsai. Kha, 1923 li, kachikathā awongarā, ayingarāna paokaphā hakshok tharanli, hi iwui mirinna da mayāda, Jishu Khrista iwui Prohona da mayāda, khuisang thang eina thuilaga, ngalei hili paokaphā yaosang kahai akharkhar shokmamānlaga, zingkum china shānphoklaga ara, ngalei hili kahor ngalei sāda, zingkum 100 kashunghaira. Phali kahor ngalei hili, kahornao sāda, kahor ngalei sāda, Prohowui ram sāda, Prohowui mi sāda okthui kharā, Khristali ngayur kazat hi, zingkum 100 kashunghaira. Chiwui vang eina, ithum khi shākhi mirakhala jiakha, shākhi khami testify kasā da, shepshi tui hi kakhalat khayang tharanli, testify, shākhi khami da ina Tangkhulli hāngda khaleipa hiva, ithumwui ainli, matailāk eina court li, bichar kasā apamli, hi mashunga da shākhi vākasā chili kahāngna chi. Hi yonna da vākahāngli kahāngna chi. Chiwuivang eina, hina khamashunga kho, hina khaunga kho, khaunga kho da proof shākhi sākhavai, vāhān ngasangapa, testify kasāpa chi khikhala jiakha, kachikathā ot akhawui vang, otsakwui vang, otshotchiwui vang, hi mashunga da court li vālaga, bichar pam chili vālaga, vāhāngkhami, vānganingkhami, chili kahāngna chi. Chi English dictionary li mathālāk eina pihaida lei. Testify kaji hina chiwui tuikuina. Ishiwui apam apamli phaliwui centenary mayonra kaji hi tarākhana phāhaida lei. Shongfa tarākhana. Chili napkahai chili, ishipāvana, ashiwui mathālāka, arar shoklāka, machu combination, kapikahai ara, naoshinao mathāmana ji. Ishipāvali yangtheida leira. I thāda mayai, awui ji. Amu tarākha sanglaga, color chāchā kaplaga sākha naoshinao thai, jida kahaina chang. Kha ishiwui ji rarlāka da hāng, chawui judgment. Shongfali napkahai chi chamlāka, kapikahai chi, kha color chi yangakha rarlāka. Testify, testify da, ya apam tarākhali theira, khuram tarākha vāhaoda. Phalili khi vāsāki jikhala, shākhi vāmikhavai. Prohowui tekhamatei shākhi mikhavai vāki jina. Zingkum 100 Proholi ngayurra kahai chi, chiwui shākhi mikhavai, aja tuingashit khuiki jina. Khangatei, khani step. Aja Prohona ithumli sāmikahai phongshokda ali masotmiki jina. Kha, chiwui kharin pava, atazan pava, okathuili Prohona ili sāmikahai hi hāngshokra. Kala sāmilāka da hāngra. I testify sāra. I shākhi mira kajina. Arui ngayā, ithum maleikashiya, Ojā Ringphāmina, Reverend Doctor Ringphāmi Kashung, laa mashing 145, Psalm number 145 chi katonga pāmihaira. Hi maikhailaga mavāmara. Kha hi Varivarāwui naomayara, Varivarāna awui wuklung ngarai kachāna da, leishilāk eina, leishilāk eina hokhui kahai, kapangkhui kahaiya awui rao Davidwui laana. Leida khaleiya Psalm number 145 hi Davidwui laana. Varivarāli ana theitit kahai tharanli, Proho chi khipākhala da mayāchaoda, awui vang khipākhala da theikahai tharanli, aniwui khangashitwui, aniwui ringkhangarumwui shākhina. Chiwui vang eina hāngda khaleiya, hili praise Psalms da, masot khami, Varivarāli masot khami Psalms da matailāk eina 145 wui eina 50 kashungda chili ithumna kapā samphang. Aja ina hi khiwui vang khuihaokhala jiakha, ishiwui hili testify chimang zanghailaga text masangmimana. Ishiwui ajawui hili program kasembingna sākhangai sāranu kajira masolākla. Nimlao zayon. Thāda athumna kachāng sāranu da leira. Text masangmilākmana. Hili rinru kho dala mahāngmana. Kha khani hai, testify, sākhi sāra, sākhi sālu. Akhana, sākhi sāra da khalatmai, sākhi sālu da khalatmai. Laa kashong kapikahai eina, celebrating 100 years of redemption. Khani ningsung sāki. Akha mangathor, ithum leikashi Ojā Pamna, Ojā K. Pamna paokaphā khuirāmira. Ngayāshong, akha mangayāshong, ithum leikashi yaokahoma Ojā Sona paokaphā khuirāra. Ngasunlaga, katong hi ngasunlaga zatra. Kha ina khingrānkhala kaji hi i matheithura, khavang text masangthuda. Kha anili mikahai topic chili ungtāpai haowa, teomeikha ila machuklaga. Sāki sāki kajina, sāki sāra kho, sāki sāda lei kho, kajiwui azak ina machuklaga, ina pālaga, ina ngarānmamanlaga, Davidwui mirin ina machukkhuilaga, Davidna masot khamiwui laa, awui masot khami laa 145 chi pālaga ili matuimi. Davidwui mirinli 145 chi ana Proholi khangayura, awui nao sāda ringkharā tharanli ana theikhui kahai, machukkhui kahai chi 145 chili ana laa eina kapi. Thākha David hi khipākhala? Iwui hero. Nganuilakha iwui hero hi Davidna. Sunday school kāda leilakha iwui hero hi Davidna. Maram tarākha leilapai. Kha mataimeithuida, ana iwui hero kasā khiwuivang khala jiakha mataimeithuida, nganuilakha khararchan nganākahai mi sāda, Goliathli kapkatā pa chi. Naoshinao kasāna, mi kahakali sairona kaptā haowa ji, jipa chi. Khararchan chi shālaga, i thāda, thāda di chānghaina. David iwui hero na. I nganuilakha eina ali iwui hero sāi. Rarkhangai rar iwui hero sākhangai sāi. Aja rāshungda David iwui hero na. Bible characters kachungkha leiya, chi ngachaili, kachichāwui hero ngavāser. Iwui hero hi David. Mi kachungkhana chi kapangda leira. Chiwuivang eina, iwui hero Davidwui mirin hi machuklaga, khiwuivang eina David iwui hero hina Varivarali masot khami do? Number one question. Khiwuivang eina Varivarali masot khami khala? Kakhaneli, kathāda ana shākhi sākhala? Khiwuivang eina Davidna Proho chili masotmihao? Kakhaneli, kathāda kala khi ana shākhi sākhala? Proho chi khipāna da khi shākhi sākhala? Hi ili machukkhuingasaka. Arui ngayā, kala chiwui centenary hili, zingkum 100 kakashung 70 hili rākazangabing, ishi Phalinaobing, Tangkhulnaobing, Davidna awui mirinli kathāda ringrākhala kaji hi theiserra hailala ina akashida machuk ungsakngai bawa. David hi Bethlehemli khalei, Bethlehemwui eina Judah shangwui eina kharā Jessewui naomayara kachishatta naomayara paishona. David hi Jessewui naomayara kachishattana, paishona. Awui ming David hoda khalei, awui kakhalat hi leikashi, beloved, leikashipa da aming khamathā avāvana phokhamina. Davidwui aming hi mathālāka. Mina leishikhangaiyapa, mina leishikhamiyapa, leikashipa da phokmi. Phokhamiya avāvawui nao paishopa hili avāvana ot kasoda, mataimeikapta atam tharanli, Philistineli leida khalei atam apam chiliya, yao hi athum mirinwui security na, lanna. Chieina yao kahombing hi, yao tarākha khaleibing hi kashāngbingna. David avāvawui lan mathuikasang apana. David hi avāvawui Jessewui lan homkhamipana, yangkhamipana. David ichamcham kahaina da ithumli nganuilaga tamchithei. Ina character awui mirin yanglaga David chamcham kahai mi maning. David hiva nganuilakhawui eina avāvana sāvailaga awui lan mayon khangasakana. Chiwuivang eina yao kahomawui aman kasak, yao kahomawui ot ngarut, kala yao kahomawui pāngli leihaiakha, yao chiwui security, yao chiwui mirin Theivāhaoda, awui mirin eina, awui kharing kharak mirin eina, Prohowui khangashik, yaokahoma chi, Proho yaokahoma ngasāngasaklaga, aniwui kharing kharakwui mirinli ana mathālāk eina lāngsai. Psalm number 23, katongana leishi. I leishi. Psalm 23 maleikashi maleimara da khui. Chi khiwuivang eina kapihaokhala jiakha, akhalatta ana experience sākahai, ana ringrākahai, ana theikahai awui mirinna. Avāva lan phārikhamiya Davidna. Aman kasā khanaona, kha laa kashong, awunga sākhavai, thao neomikhavai kharā tharanli, Jesse avāvana ali machitheila, amei ngarā, asorep ungkhameibing, azak mathākhameibing, pangkhameibingli awunga sākhavai apam chikāmida, avāvana mathang mathang thao neomipaira kajiwui consent milaga, amei ngarāli chitheilaga, aliva kasai kahai. Hai, hikathā paishopa, ana awunga masāmaraomana, ali makapangmaraomana da, Varivara mikumowui miktāli, avāvana anao paisholi makapangla ameibingli kapang. Kha Varivarawui wuklung eina kapangkhui kahai anaomayara David, paishopa chili Varivarana kapangkhui. Mayangngāmana, ana yangdai. Physically, a hi nemmeihaoda, Davidna physically awui phasā eina Goliathli yangkāya. Kha awui wuklung eina, awui ning eina, awui manglā eina Goliathli yangdai. Khiwuivang khala jiakha, ali kasema saikorawui Akhava Proho chili ana chihānlaga, ina kharā hiva Prohowui ming eina kharāna da hānga. Khiwuivang, saikorawui Akhavawui atungli pamlaga ana yangdai. Goliath ana kapdai. Phasā einava kapkāya, kha manglā eina, awui rai khangarar chi Proholi pangshap khuiphunglaga, Proholi tonglaga, ana Goliathli kapdai. Naomayara David, yaokahoma David, awunga sākhavai thao neomikahaiya naomayara chi awunga kakasā tharanli, awunga pamkhuikhavai apam kharā tharanli, sākashi, awui awunga Saulwui eina ana yāma. Mirinna chotchānglāk kahai khanishi samphanga. Kharena Saulwui eina yāma. Saulna ali sāthatkhavai khangahom tharanli ana yāma. Ngahongli pizata. Zāmangkhavai phāda masamphangmana. Ngalungkhurli pizatlaga yāmzata. Kakhaneli, anaomayara Absalomna awui wungram khuikhavai khangapai tharanli, awui eina yāmluishita. David, awui mirinli hakkhamahā rai khangarar samphanga. Kachotchāng tungli kachotchāng samphanga. Thālala, Proholi ana ringrumhaoda, kahomli zanghaoda, a mai mashimana. Awui mirinli hakmahālāk kahaiya tākachung samphanga. Awui mirinli hakmahālāk kahai tākachung, a hi phokaphā kala mi shaokathata mina. Adulterer and murderer jiali. Phokaphā kala shaokathata mina. Awui shipai apreivali ngaponkhui. Apreiva laleilaga, awui shipaiwui apreivali ana ngaponkhui. Awui shipaili shaothata. Thālala, Varivarawui miktāli Davidna oyon kahai phaningkhuida, iyonhaira da ning ngateida Varivarana ali pheomiluishita. Hakmahāmeikap kaji Davidwui character li, hakmahāmeikap kaji khikhala jiakha, David awui khangazan, awui morei phaningkhuida, Varivarali hamsanga. Varivarali mi sangchaokahai mi akha sāda, ana awui khayon rāhāngkhami tharanli, Nathan pao kazata Nathanna rālaga, marān Nathanna rālaga rākahāng tharanli, Prohowui miktāli ana ning ngatei. Davidva hakmeikap kaji, awui hakmahāmeikap kaji ot manga akhava, mirinwui awui character, attitude akhava khikhala jiakha, Proholi hamsangda ning khangatei. Awui makaphā, awui makhayā katonga horhailaga, Varivarali yangkālaga ning ngateida hamkasang Davidwui mirin. Varivarana somikahai, awui sākathei vākathei tarākha lei, ava sibu tingdela huilaga, laa lenglaga kharinga mina, nganuilakha eina kathema mina. Varivarana chi sāvailaga, awui kathem chi sāvailaga, awui awungali sheba sāngasaka. Ana tingdela huida laa kasā tharanli, chipina tangda yāmei. Varivarana ali pangshap sangmi. Hakmahālāk eina Varivarana ali shichinmi. Mataimeikapta, Davidwui mirin hi, ina nana tamkhuiki kaji mirin hi, hakmahālāk akha khikhala jiakha, David awui Proholi thei. Awui Akhavāli theititte. Proho ili homkhamina ina mavātmara. Proho na khipākhala da thei. I khipākhala da thei. Davidwui mirinli hakmahāmeikap kaji, awui khararchan kachungkha pāyanglaga, tamyanglaga, iwui wuklungli shapkahai chi khikhala jiakha, Psalm number 23 na. "The Lord is my shepherd, I shall not be in want." Prohona ili hommihaoda, i mavātmara kho. Awui confidence in Christ, in the Lord. Awui Proholi awui kachihān. Ali hamkasang, ali mikasang. Proho chi khipākhala da, ali theititlaga, ali misangchaokahai mirin. Prohona iwui Akhavāna. Nana ili homlaga nangda, nawui homphungli zanglaga nangda, i mavātlākmara. Awui kachihān chi, ithum mikumo katongana, mikumo katongana, chi leishaphaosi kaja. Ina nana chi leishaphaosi kaja, aja Vareshi mirinli, church mirinli, manglā mirinli, pheikar kakhuili, chuimeikharda khuishapra da i shitsang. Church growth, church reikasang, church mirin mathākasang mirin kaji hi, hakmahāmeikap kaji kali leikhala jiakha, nawui Akhavā kathei. Church growth hiva, spiritual growth hiva, manglā mirinna pheikar hiva, rarkasang hiwui angayungva, nawui Proho khipākhala da kathei. Nawui Akhavā katheina. Akhavā katheiya, Akhavā katheiya mi chi haksanga, rarsanga. Ava avā katheiya nao chi haksanga, rarsanga. Chiwui vang eina aja Psalm 23 li, ina nana leikashi chi ichamcham haiya, leishat sāda, thāda mapāngaila. Kha kathāda Davidna chi kapihaokhala chang, kaji mirin chi, awui mirin chi phaningkhuilaga, ma, Davidna Proholi, iwui Prohona da hamkasang vang eina, awui shākhi khamina chang da machukkhuilaga, inala, aja nanala, Proholi leikashiwui azak sāda, iwui Proho, iwui Jishu Khrista da hamsangchaolaga mikasanga mirin kharing tharanli, iniwui khangashik, iniwui rarkasang samphangra kajipa hi i shākhi sāngai. Aja shākhi sāda khalei hi, Pali ngalei hili, Varivarana pākaphā khuikharā, 1923 li, tangmangding eina leilakha, moreiwui nao ngasāda leilakha, chipeewui khutlai sāda leilakha, paokaphā rākashung tharanli, Proho Jishu Khrista hi iwui Akhavāna da mayākahaiya awungarāwui manga eina ngalei hi Khristawui ngalei ngasā ngasaka. Phalinao kahornao ngasāngasaka. Chiwuivang eina, ithumna kum chi phaningkhuilaga, chiwui eina ringrākahai pheikār shānphoklaga, aja rākashung tharanli, zingkum shākha kashunghaira da, ithum aja mathānda Proholi masotmida khalei. Chiwuivang eina, hakmahāmeikap kaji hili, Psalm 145 hi, Jihudibingna, Jewish practice, ithum Jihudibingna athum atam tharanli, Psalm 145 hi ngathorla, ngazinla, chipai chikho. Jihudibingna Psalm 145 chi ngathorla, ngazinla pai chi, recite sāi da hānga. Khiwuivang, Varivarāwui naona, Proholi yangkālaga, ana sāmikahai phaningkhuilaga, ali masot khami Psalm, ali masot khami laana. Proholi kathei apāwui laana. Arui ngayā, testifying who God is. Varivarā hi khipākhala chang, kala ana khi sāmihairakhala chang da, machuk kakhuina ngasoda, hāngkashoka, vaokashoka atamna. Kala chiwui thili, aja nitrei khamayonwui thili, ringvākada khalei mirin hi, i sāmikahai Proho chili, awui sāmikahai chi i mangathumlākla hāngra. I vaora, i shākhi sāra da, tuingashit kakhui atamna. 145 atam mathān pāmihaira, i maikhaila mavāmara. Kha verse 1 chili, 1 to 3 chākshi pāhaosa. Davidna Proholi kathei, ali khangasikwui, kala ithumwui Vareshi mirinli mataimeikap kaji pheikār hi, 1 to 3 pāga. Iwui Vare kala awunga, ina nali masot chikatra, kala namingli katang mavaila sotchingra. Thangkachida ina nali sora, kala namingli katang mavaila sotchikachingra. Proholi, Proho hi hakmahālāka, kala hakkhamahā eina songayi. Awui kharei chi mavāshungrarmana. Hakkhamahā Varivarāna. Prohona iwui Proholāka. Varivarāna iwui Proholāka. Iwui awungalāka. Lord. Iwui Akhavālāka da Proholi hāngkasang. Oh my King, iwui awunga da Proholi yangdalaga hāngkasangwui mirin. Manglārin zatkaphokli, Proho Jishu Khrista hi iwui awungana, iwui Prohona da khamayābing chili huikhami samphang ngasaka da, huikhami chi samphanga da ithumna salvation huikhamiwui katam tharanli, china iwui pakra sāda tamma. Jishu Khrista iwui Prohona, iwui awungana, iwui mirinwui, iwui personal Lord and Savior, my King, iwui Prohona, iwui Akhavāna da ina mayāakha, ina khuisangakha, nali huimira, ili huimira. Huikhamiwui leida khalei pakra, foundation khikhala jiakha, Jishu hi iwui huikhamina, iwui Akhavāna, iwui awungana da mayāda hāmsangkahai tharanli, shitkasang ngasoda hāmsangkahai tharanli, huikhami chi nawuina. Davidwui laali, ina nali masotmichingra, iwui Varivarā, iwui awunga, jida. I will extol you, my God, O King. I chiwui line chi, chiwui sentence ili leishi. Davidna theithat kahai hi khipākhala, Varivarā hi khipākhala, iwui awungalāka, iwui Proholāka, i mangachimara, i mangachummara, i hāngra. Mibingli shākhi sāra, a iwuilāka, a iwui Akhavālāka, i shākhi sāra. Shākhi kasā azak pheikar sāda aja ithum centenary khamayonna. Centenary Jubilee khamayon hiva khangatei maningmana. Kha Jishu Khrista Varivara hi iwuina da khuisang kahaiwui vang eina, ali khangakā atamna. Jubilee hi kashai kashak, tekhamateiya kashai kashak shailaga manglaga, gift yaolaga sāda khalei katonga hiva ringkaphāwui masot khami azakna. Kha saikora chi, Varivara Proho chi iwui awungana da khamayā, iwui Proho lāka da khamayā shāki kasā eina kharāna. Aja Jishu Khrista hi, Proho hi, Davidwui Varivara chi, nawui awungana, nawui Prohona da mayākahai vang eina, aja centenary khamayonna. Ithumwui ngachaili, kachithā ithumwui ngasotnaobingwui ngachaili, Jishu Khrista hi, Proho hi, iwui lāka amang. Jishu maningla iwui mirin, Jishu maningla iwui kharing maleimana da ngadarlāk eina hāngkashapa, ngadarlāk eina nganingkashapa mi kayākha zangkhala? Lākashong eina, Jishu Khrista iwui Proho lāka, a maningla khipākhana ili mirin mamirarmana da ngadarlāk eina kahāngli khayākhavai, ngacheekhavai, ningkhamong mi leila? Centenary khamayon hiva, Jubilee khamayon hiva, chi shākhi sākhavai khamayonna. Chiwui vang eina, Jubilee khamayon tharanli, centenary khamayon tharanli, ina Varivara, iniwui relationship renew kasā atamna. Iniwui khangashik latluida thalluishit kaja atamna. Iniwui renew sāhaiakha, khangashik chi thalluishit haiakha, ana kakaso chi i nganāya. Awui akhon chi shākhuilaga latluida awui kahāng nganāya. Kha iniwui khangashik chi thalluishit machi tākhangai tāhaiakha, awui akhon chi tākhangai tāhaoda mashāmada i malaikhangai malaihaowa. Iwui duty malaihaowa. Inaongarāli ina thangkachida lairik kapāwui, ngathor thākha thuikhavai, seihā sākhavai maram hāngda khalei, thangkachida hāngda khalei china ali remind sāngasaka. Even tāthuihaiakha phone eina hānga. Varivarana iniwui khangashik renew masāthurakha, mathalluishitakha, Varivara khon tākhangai tāhaoda, nawui sākhangangai sāthuihaowa. Zingkum kachida church wui anniversary, birthday mayonda khalei, or Jubilee mayonda khalei saikora hi, Proho Jishu Khrista eina nawui khangashik thalluishit khavai atamna. Tharkahai tharanli, awui akhon chi shākhuilaga, latluida awui paokaphā shokkhavai, ana kahāng nganākhuilaga, mibingli hāngkhavai, mangacheekhavaina. Ithumwui evangelism paokaphā kashok tharanli, ngathor kachida i oyamli pam atam shukzatsai. Mavāranglakha, ojāpa china khi vāhāngrakhala kaji hi tracts khayao eina ngasoda chili kapimihao. Mangacheealu, vālaga hi hānglu, nali kali khai thākhava hi hānglu, katonga atam chili ithum zatta. Ili pangshap miakha, akhon nganākhuilaga zatlakha, rarvālaga ina hāngshapa. Ngathor hāngkahai chi, i nganaozao eina phaninghaokida, i mili vāhāngkida i mangacheemana. Atam hitharanli, aja testify da hāngda khalei hiva, nawui mirinli Varivarana khi sāmihairakhala da hānglu kajina. Ichamcham kahai tui maningmana hipa hiva. Kha hiva command na lākshong eina. Hiva order na, hiva command na. Akhava china kahāngna. Zatlu, vālu, hānglu. Hi Akhavana kahāngna. Chiwui vang eina psalmist na, ina masotmira, ina hāngra, ina phongmira, azing chithākha, mithot, naothot akhana akhalila hāngmira. Zingkum 100 kānhaira. Naothot naothotna Jubilee mayonlaga, 25 years, 40 years, 50 years, 60 years, 70, 80, 90 years, 100 years kashunghaira da, naothot kayākha kannāhaira khala? Hāngmi maronlaga phalili, Varivarana hi sāmihaida lei kho. Hāngmi maronlaga, thot akhana thot akhali hāngmi maronlaga aja zatrāda khalei. Ara, paokaphā hi hili matanghai khavai, aja thot china akhama thotli hāngmiki kajina. I Tangkhulnaobing, atam akhali pao kashok yur, pao kashok miyur sāda, ishiwui eina miyur kachungkhali pao shoksai. Ringphālāk kahai pava, arui atam tharanli, apam kali kali vālala, Manipur alungli, chungkhamei tribes, chungkhamei tribes na, ithum Tangkhulwui eina sukhui kho. Nashi Tangkhulwui eina kahor samphang kho da shākhi sai. Ringphānai. Kha chi, ithum kayākha mangā vāda shākhi sāda leikhala? Aja ithumna mi kayākhali khāngkhuida leikhala? Khare atamli, awo ayibingna, ara ngaleili vālaga, chiwui tribe chili, chi apam chili vālaga pao vākashok mang maningla, pastor li joho vālaga, lan einala milaga, nganao sāi chi. Hiwui line hi matālāk eina, maringnaobingli khararchan sāakha, Iphalili ungpammei, Somdalli ungpammei, Sarakhongli ungpammei, Tenemli Ringwuili ungpammei, chungmeikapta maringpāshina testify sāda khalei hiwui line ni. Hiwui line ni. Inao shanao sāda, i chiva pammei, ili khaleng mana nganaomiya. Lairik tamkhuiya. Tangkhulli mathālāk eina sai. Pastor akha, khokharumla pura kayākha lāna pahar sāda khalei chi i phap matāda jina. Kharewui khokharumla aruihonwui, maningla kharewui pa chi. Ana ili pahar eina, ningphun eina, sāda stage ni. Tangkhulla chi. Ojā nathum masātheimara chang. At, no, hi third lei, jiakha. Ithum hi, Tangkhulli tamkhuida lei hi. I Somdal pamsāda, i Phalili pamsāda, i Sarakhong pamsāda. La chi ngur, ngur sālaga, marakhali patla sā. I Tangkhul. Varivarawui miktāli langsongngailāk eina okthui sākho. Langsong hi sākho. Khiwuivang, awui khon nganākhuilaga, awui kakaso chi nganākhuilaga, pao hākashok miyur ngasāsai. Aja, Varivarawui miktāli Davidna hāngda khalei, i thangkachida nali sora kaji tuingashit kakhuida ngasoda, awui tekhamatei, last chi, 21 chi, Proholi ina masot kachingra, asākhavai saikorana awui kathara mingli mashimānda sochingranu. Davidna awui wuklung eina, Varivarali sora kho, apam huptali vaora. Khikhala jila, i mirin kathāda rā, aja kali khaningda lei chi i thei. David mirin, tekhamatei mirin, Varivarana sāmikahai mirin, ama malaimana. Leikashibing, arui ngayā, ina Phalili, Centenary mayonda leihaokida, ithum shimkhur kachiva machukngasakngai. Phaliwui shimkhur katonga machukngasakngai. Khi machukngasakngai khala, nawui shimkhur aja kali khaningda leikhala? I Phali, Varivarana somida, Tangkhul ngaleili, chungmeikap kaji officer maningsālapai. Chungmeikapta mahāngrarmara i, chiva chu census mathāda mathei. Kha, Tangkhul ngaleili, officer chungmeikapta khalei akhana. Akhava, government officer chungmeikapta khaleiya khu akhana. Varivarana nali kathāda hi mihaokhala chi machukngasakngai. Phali phānāhaida, Phali hi kaphā mi ngasāsāhaida Varivarana sokhamila? Ithum ramkhongnai sāhaida Phali khararchan tarākha shai. Aja Paleeli yākakhamang leida khalei, mavātla leida khalei katonga hi kathāda rāhaokhala? Iran ngahānngaina haoda, leishi haoda khami ko. Nawui kaphā eina khami nisi kaja, nana kaphā sākahai leihaoda, Varivarana khami nisi kaja, mashungrala? Leikashi iramnaobing, iram Paleeli Varivarana chi yākhamathāda sāmi kahai. Kathāna, ayur kachungkha eina kathāna sāngasakda khalei shānkhuilaga, mirinwui aman kasak chi mataisang ngasaksa. Kala mirinwui aman kasak chi shānkhui kahaila matanghaila, nana mibingli hāngsa. Proholi ningkashina ngasoda mibingli hāngsa. Aja, Varivara mangāli Tangkhulnao akha sāda kharing i ringphai. Paleinao akha sāda kharing i ringphai da na mahāngrarkhala aja? Chamlāk kahai tuina hānga. MBC level li order machuda khalei atam tharanli, hi shong vālala, hi shong vālala, hi shong vālala, Tangkhulnao akha sāda i ringphai. I ringphai. Masākathei, makathuk tarākha lei. Khamakhao tarākha lei. Halala, Varivarana hokhui kahai Tangkhulnao akha sāda i ringphai. Aja, Paleinao akha sāda, nana i Paleinaona da kahāngli, iwui theikakhuili, na makhekmara, makhekmara. Khiwuivang khala jiakha, Varivarana nali somihaida, na ara ringshap kahaiya, ngadar kahaiya ramna. Khureina. Kathem kashāng khaleiya ramna. Na mavaishiluimana. Chi Varivarana sākhamina. Kha, sāmi kahai chi malaihaora jisi kaja, sāmi kahai tanghaora jisi kaja, Varivarawui ningyāngkhaung maleimara. Ina Bible pālaga, tamkakhuili, ngalānao zingkum 12 ashee longlaga, ngalānao zingkum 12 ashee longlaga, Jishu Khristali vāsāza kharāra da machuklaga vāi chi. Vāsāza chi. Vāsāza china, awui ashee khalong ngasāmhaowa chi. Awui kazat raihaowa chi. Shanaopa china ngathumda zatkhavai sāhaowa chi. Raikahai tharanli, Jishuli sāzala raikahai tharanli, raihaira da mahāngla, ngathumda zatkhavai sāhaowa chi. Jishuna theihaoda, "Hey, ili khipāna sākazakhala?" da hānga chi. Yo, amei, mi hiyākhana kuinamda leili, nali khipāna sāzakhala jipaila? Mashunga, kha iwui pangshap shokkahai ina thei. Kachikathā mi akhana sāzahaira. Shanaopa china, "Amei, ina." Prohona sāmi kahaiva malailu. Sāmi kahai chi kasai kha yamhao khavai sāi shanaopa china. Jishuna ili khipāna sāzakhala da ngahāna. Kameo kazanga, chipi kazanga chili, Jishu Khristana kashamshok mikahai tharanli, chipi kazanga yaronapa chiwui eina chipi shokkahai tharanli, yaronapa china Jishuli vālaga hānga, "I nali shurhaoga." No, Jishuna hānga, "Yaronna, na shim unglu, laga nali sāmikahai ungahānglu." Yaronna, na shimli unglu, nali khi sāmihaira da ungahānglu. Chipi kashamshok kahai yaronapa china ali sāmikahai chi Jishu Khristana mi kateili hāngngasakngai. Ishi Paleibing, Paleinaobing, Tangkhulnaobing, aja mirin Varivarana huikhuikahai awui nao ngasākahai vang, ringkaphāli matangaila mibingli hāngmisa. Ithumwui Proho chiva kharinga Prohona. Ili huikakhuiya Proho chiva okathui saikora leikashi Prohona. Athang pānghai zanghaira. Awui leikashi khangachei mavaimana. Nawui makaphā, iwui makaphā kayākha leisālapai. Kha ali kaphā saikorali, ali kharā saikorali ana leishimiya. Ava mivai mayangmana, mi katongali leishiya. Awui matakhak kahai sākhami, makapang makho, mi katongawui vangna. Aringaya, Proho iwui vang, iwui shimkhurwui vang, iramwui vang khi sāmihairakhala da kashuk khamangla machuklaga, Varivarana nana sāmikahai tekhamateiya khu, reikasanga church sāmikahai vang eina Varivara, ina nali masotmichingra kho da, hamkasang ningkashi khamili matanghaila, Varivarana sāmikahai, Varivarana sāmikahai phaningkhuilaga, mi kateili, okathuili phongkashoka, shākhi khamiya church, ram, shimkhur, miphu avāva ngasākhavai, ajawui centenary khamayon tharanli, athang shanaova ava china Jishuli vāsāzilaga, awui raikahai chi kasai khangathum phunglaga yamhaowa da kasā tharanli, Jishuna ili khipāna sāzikhala da khangahān chi, ana sāmikahai phongshok khavaiwui vang einana chi. Kameo kashamshok kahai pa chili, unglu, shim unglu, Prohona khi sāmihairakhala da ungahānglu. Leikashibing, aringaya, testify. Shākhi milu. Shākhi milu. Khi mirakhala? Prohona nali khi sāmihairakhala kaji phaningunglu. Centenary, hiyākha khamathā nitrei mayonda khalei hi, nawui mirinli Prohona sāmikahai phaningkakhuina ngasoda, chili ringkhavai vang eina thao haikakhui atamna. Pangshap sangkakhui atamna. Awui tui nganākhuilaga, pangshap samphangkhuilaga, okathuili kahora kasāda, okathuili shākhi kasā mi akha okthuikhavai vang eina pangshap kakhui atam ngasāsa. Saikorali vāsomiranu. Khristawui mingli khayāla shikhangayiya, kala ningkashila mikhangayiya, TBCA wui Executive Secretary Reverend Doctor Mathotmi Vashā, chakat ningshihaira Varivarawui tui pangshap leilāk eina, kala phalinaona, kala phalinaoli ngasoda khi testify sārakhala kaji ithumli shenglāk eina matuikhami vang changkhat ningshi. Varivarana ojāli, kala ojāwui ministry, kala shimkhurli naongarā vāshungda chingri kahai chi ngasāchingranu, kala Varivarawui ngayurkhami chi leichingranu. Zingkum shākha hiwui alungli, 1923 wui eina thuilaga 2023 hiwui alungli, phalinaowui pheikali yangakha, miwui mangāli mahāngshok khangaiya, khararchan masākhangaiya tarākha lei. Marakhali hāngakha phalinaona da mahāngshok khangaila ngavai. Katung kakā kachungkha khaleiwui lungli, Varivarali tāthuikahai atamli rākashokna. Kala phalinaowui thotchanli Varivarana somida ngarormi kahaila, songasaida hānglui hānglui jikhangai, matuilui matuilui jikhangaila leipapamei. Hi phalinaowui tekhamateiwui vang maningmana. Phalinaowui khamathāwui vang maningmana. Kha phalinaona Varivarawui tekhamatei, awui hakkhamahā chi hāngmi khangayi leihaoda, laa kashong eina hāngakha mila chunghaoda, apam chungkhameilila kachungkhalila okthuihaokida, ithumli testify sākhavai ngarānmihai kasāna kaji hila shānkhuiya. Ojāna hāngmamānda leilakha iwui ningli machutkhui. Kala chimangla maningla ina yanglaga, Varivarali ningkashimilaga testify sākhavai maram akha, kum shākhawui alunglila khikhikhana mahaplākla, church akha sāda nganingrāching kaji hila ithumwui vangva khayākalāk eina testify sākapaiya maram akhana dala shānkhui. Leikashibing, phalinao mang machila, phalinaoli ngasoda, nawui pheikar, naramwui pheikar, khalattawui mirinli kongluihailaga, ya, chi mashokhai sāsi chang chikathā leisākha, chi Varivarāwui eina tāthuikahai atamli kashokna kaji hi na mashānala mayāra. Kala chikathā mashokrang jiakha, mashokkhavai, nawui vang, nawui ramwui vangla seihā sākakhui atamla masāngasakngaida lei. Kala iramnao, iram phalinao thuikahai atamli ithumna, ya, chi iramwui khararchan maningmana chi sāsi chi chang chi kakahaola leisālākra. Atam hitharan phaningkhuilaga, ithum Varivarāli ningkhangatei eina ngasoda, hāngphat kapaiya hāng khararchan sākha, sāngailui, hāngluingai, hāngluingai kaji khararchan chi ithumwui vang phari khummilaga, kum khangatei shākharā kashok tharan, Awukong Risulongna haokaphok khararchan chi ithumli, ya, shākhawui eina mayonrālaga, phalinaowui ishāwo china, ishāyi china thanlaga, hiyākha sāphoklaga makongluiluimana jida chi khararchan chi ithum haimikhavai ngarānlāksa cho kaji hi ithum khanaowa laa chi masāranglakha, ithum katongali machuklaga i seihā sārumngaida lei. Varivarāna phalinaoli shongfa chitheimiranu. Kala phalinaoli ringphārumkira da rāzangkahaiya pastor ngarā, kala pastor li ngayurrāda khaleiya deacon, youth wui, women wui kathāna nathum saikoralila iwui appeal eina ngasoda nawui church li hankhung chitharan, ithumwui ringkaphā pao hila unghāngmilaga, seihā sāmikhavai chila kha ung phaningungmilaga khungsāmilu kaji hila nathum katongali pongai. Arui ngathor, I mean, akhama ngathor sāki kaji program machitheiranglakha, ina teomeikha da chitheikhavai akha khani leida lei. Yorlabing, phaliwui yorlabing service hi kuphailaga khangarai misālu. Kala, yeah. Program hiliva azakva machitheihaimanei, kha ithum program li sharuk khuirumki kaji ojā akha leida lei. Naodala chitheipaira, kha kaikhava program makupnala thāda hanung hanvā kaji leihaoda ina A Ungthingyo hi yorlawui atamli ana tarik 9 ithum ashangvawui phanit kuphai kahai thili yorlabingli ngatukki kaji zimiksholi matuimi sāda kapangsangaida lei. Ojā Ungthingyona, miyurnao, na khalei pam chi i yangla matheikharar thāda, kayāngshong leithuihaowa. Oh, kayāngli nganingda lei. Athum matheirara. Cho, mangrum, hili mangrumthura. Kakhaneli, ithumli sharuk khuimikida khaleiya ishi Thoyeewui choir members kala Thoyeewui eina shangda khaleiya. Nathum kachiva, nana khalei pam chieina khanganingmilu cho. Thoyeewui choir. Kala Thoyeeli, choir li ngasoda shangda khalei iram Thoyee katonga. Shongkha leida lei, leida lei. Kayāngli kapam leikhaira, himang machimara choir seat khuikida khaleina da. Ningshinai hibing hina ithum sharuk khuirumphiki kaji leida lei. Akhama ngathor ithum pung 7:30li program haophokra, program mangachei khavai sāra timing chi. Na marāla thāda haophok haomara. Kha atam chili sharuk khuimikhavai kasāmilu. Reverend Khayaibam Khamrang, Pastor TBCI na matuimi sāmira. Topic na Testify His Glory. Choir seat, arui pamda khaleiya BNBC wui Centenary Choir na pammi papamra. Masot laa 98, masot khami laa 98, masot khami seihā Reverend N Mingyao Zimik, Pastor, Talui Baptist Church. Special number, United Pali Society, Ukhrul. Intercessory and offertory prayer. N.G. Shangreisui, Pastor, Humi Vokngayar Baptist Church. Mi kachungkha leihaokada offering hi, offering bag eina nawui pamli mangshairāmara, veranda li box haimisāra, Varena nana offer sāngai chi box chili rāsangmi khavai or chikat khavai chitheimida lei. Kala BNBC wui history release sāmi khavai Reverend Kongyui, K. Kongyui, former pastor BNBC, a hi church wui otram pastor sālaga sāngmeikapta pastor sākahaiya mi akhana, thotchan ana khalāmira. Special number hi BNBC Centenary Choir na leimida lei. Varivarawui tui pāme, Reverend Somiphang A. Suilang, Pastor, Lamlang Gate Baptist Church. Khangatei special number akhala leifuye, Luingam R. Shimrei. Greetings hi Z. Zaklei Kaping, Pastor, Phungyo Baptist Church, aringya mangrāngarum thumane, akhama rāngarum rāsāra. Khangachang laa centenary theme, aramla centenary theme khokharum laawui eina maningla, choir na thānlaga ithum sārum mamanra, shur mamanlagala, ina kachihānva projector ili display sārāsāra, chili ngasoda ithum sārum khavai sāra, ngarai kacha theme chi akhama ngathola sāluipapamra. Khangachangwui seihā, Reverend Joshua Zimik, Pastor, Pumrei Baptist Church. Hi akhama ngathor sāki kaji program na. Ara ithum saikorana Varivarali ningkashi khami eina ngasoda theme song chi, centenary theme song chi sārumsa, choir na thānmiranu, kala kakupwui khangachangwui seihā chi Reverend Solem A. Shimrei na thān, Ringui, Pastor, Ringui Baptist Church, sorry. Ojā Solem hi Ringui Baptist Church wui pastor na, ana khangachangwui seihā chi rāthānmi chiranu. Saikora ngakarthuida sārumsa. sāsa. Kazing eina ngalei kasā Akhava Varivara, phāli ngalei apam hilila Awo Ayi ngarāli Varivarana lamshom mayāmida zingkum thot kayākha okthuirā kahai. Kala Varivarawui paokaphā kahorla rāshunglaga, isāwo ngarā chili malung kaping, manglāwui ning phonkhamiwui Khristawui church lingkada, aja rāshungdawui lungli, church akha sāda, ramnao akha sāda, ot manga hiyākha Khristawui mingli sārā kahai. Kala Varivarana hiyākha eina tangda ngasorāmi kahai mirin sānkhuida, Varivarana lam ngalei hili, awui naongarā ramnaobingli, hirankha eina tangda ithumli hithāda ot sāngasaka, ringphāya, kala Varivarawui pangshap machutkhuilaga, hithāda ot manga khuirā kahai saikora hi, Varivarawui mingli zingkum sālaga kumshan, zingkum sākha kashungwui nitrei ngarang khavai, ridawui eina langchin kahai khikhi kawui hapkakhuno, sekakhut maleilākla, kaphā zimiksho sāda ngarumsangmihaira. Ramnao saikorana ringphā ngarumda, Varivarawui ming tekmatek khavai phongshok khangarum hili, hosang kashapa Khongnai Church kala Association wui, kala church wui mibing saikora hokachemlaga, aja zimiksho program hiwui samphang khare ngayā hilila, Varivarawui mingli ithum tarākhana Varivarali masot mingarumhaira, tarākha shida kala apong kayākha eina ningkashi mihaira. Varivarawui kharingawui tui chila Varivarawui raoli kasatmida, ithum matui ngarum nganā ngarumhaira. Saikora hi kachangkhat Varivarawui tekhamatei ngarānmi kahai rāphong kashokna. Hikathā program, hikathā zimiksho samkaphangwui thili, mangāwui mirinlila chuikhamei, pangkhamei, pingkhamei ot mangāwui vang saksā kakhuirang sākhavai, church hili Manglā Katharawui pangshap chipemmilu. Jubilee wui kala celebration hiwui program akhama sāvākida khalei kala ngarānda khalei saikoralila, ithum Varivarawui mingli khokkhayang kasāda phaptā khangarumwui lungli mapung phālāk eina, manglāna kasat khamiwui lungli ot manga kupsang khavaila, Varivarali horsangda ithum ot saikorawui vang ning nganungga. Ara ngachinwui khokharum ngasangvada, ithum ngayāwui chingri eina ngasamkhui khavaiwui vang Varivarali horsangda ithum kachichā samkha kalung ngukga. Ithumli ngasomichinglu, Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen.